Nú eru 70 ár liðin frá því að útrýmingabúðir nasista voru frelsaðar af bandamönnum í lok seinni heimstyrjaldarinnar árið 1945. Þegar nasistar hernámu Noreg var íslenskur maður Leifur Müller svikinn í hendur Gestapo og endaði í Þýskalandi Hitlers í Sachsenhausen, alræmdum þrælkunar og útrýmingabúðum nasista. Á föstudaginn frumsýnir leikfélag Akureyrar verkið Býr Íslendingur hér en það segir sögu Leifs. Arnar Jónsson og Benedikt Karl Gröndal skipta með sér hlutverki Leifs en verkið verður sýnt á fjölum samkomuhúsins á Akureyri. En hver var Leifur Müller? Leifur Müller, hann var nú reyndar kaupmaður í Reykjavík. En áður en hann var það, þá var hann sendur sem kornungur drengur af föður sínum til Noregs. Faðir hans og móður voru norsk, þau voru það. Faðir hans var kaupmaður í Reykjavík og sem allir konnuðust vel við á þeim tíma. Og hann vildi frekar en að drengur vildi fara í Versló en hann vildi fara, láta hann fara til Noregs, til Osloar og læra þar því hann átti að taka við versluninni. Og það varð úr og einhverja hluta vegna þá þegar stríðið skellur á þá eru foreldrar hans úti en einhverja hluta vegna taka þau hann ekki með heim. Og honum finnst engin ástæða til að fara heim. Og síðan eru það reyndar Íslendingur sem að þegar að Leifur orðin leiður á verunni þar og er farið að þrengja að vegna nasismans og þess hvernig þeir höguðu sér í Noregi. Hann vildi komast heim en það var ekki auðvelt. Ísland er óvinaland. Og það er Íslendingur sem að í rauninni kemst að þeim áformum að reyna, hann ætla að reyna að komast til Svíþjóðar þaðan til England svo heim sem að kemur upp þau áform og hann tekin fastur og settur í fangelsi, fyrst í Oslo og Möllörgatan síðan að Gríni sem var alræmt fangelsi í Noregi og þaðan og yfirleitt vorum enn bara í 3 mánuði í undir þessum kringumstæðum en einhverju hluta vegna þá hann síðan sendur til Þýskalands, til Sachsenhausen sem að þeir voru útrýmingabúðir við Oranienburg rétt fyrir norðan Berlín og þar var hann nánast til stríðis loka og síðan kemur hann heim og þá mætir hann má segja böðlum sínum þar því að sá maður Ólafur Pétursson sem hafði komið honum á þennan stað Ríkisstjórn Íslands hafði fengið hann lausan hann átti að vera var dæmdur í 20 ára fangelsi sem vildu að það yrði lífstíðar fangelsi og saksóknari hann kom ótal mörgum í útrýmingabúðir Leifur var ekki svo eini Hvað Leifur gamall þegar hann lendir í þessu? Hann er líklega 22 eða 21 árs. Þetta í rauninni, hann skrifar síðan bók sjálfur, 45, sem hann segir eins trúverðulega eins og honum er unnt frá því sem að hann upplifiði. En hér heima voru náttúrulega bara uppgangstímar og stríðsgróði og fjör. Já. Þannig að það fólk tók hann nú ekki mjög alvarlega og hann þagnaði og þagði eiginlega alveg þangað til að Garðar fekk hann til þess að fara með sér aftur út til Sachsenhausen og skrifaði þessa bók, Býr Íslendingur hér. Mm-hmm. Og þetta svona skömm Íslendinga kannski? Þetta er ein af þeim skömmum, eitt af þessu sem við höfum dáltið ítt undir teppið. Mm-hmm. Heldur að þetta leikrit eigi kannski einmitt vel við núna því að það eru náttúrulega flóttamenn út um alla Evrópu að reyna að finna sér nýtt líf. Já, fullt af hlutum sem að þar sem við einmitt þurfum að á mennskunni að halda og á því að minnast og gleyma aldrei þessum hlutum, aldrei nokkuð tíman því að þetta getur gerst í hvaða lýðræðisríki sem eins og hann tekur sjálfur fram. Mm-hmm. Það er nú það. Þetta hlutverk er
stórt og mikið, hvernig hefur þið gengið að setja þið inn í hlutverk Leifs Müller? Mestu tíminn hefur nú farið því að læra þennan texta. Já, er hann mikill? Þetta er mikil brekka. Mm-hmm. Og hérna, ég hef nú yfirleitt bara þann hátt á að halda öllu opnu viða að mér eins miklu og ég mögulega get leifa öllu að koma til mín, vinsa lítið úr. Benedikt Karl Gröndal leikur á móti þér í þessu, hvernig er verkaskiptingin ykkur á milli, leikið þið báður Já, leif? Já, leikum báður leif, yngri og eldri, þar að segja að hann kannski meira í hinni beinu upplifun en þessi svona í upprifjuninni og að velta hlutum fyrir sér. En svo víxlast það líka og þetta er svona, þetta er bara mjög náin og góð samvinna. Og allra, við erum náttúrulega ekki mörg, en þannig að þetta er bara næmt og gott samband sem skilar vonandi því sem að þarf. Að ná fram öllum þessum tilfinningum og augnablikum sem hann gengur í gegnum Leifur, hvernig fariði að því? Þeir eru að vinna með Jóni Páli Eyjólfssyni sem er leikari, hvaða aðferðir notar hann með ykkur til þess að kalla þetta allt saman fram? Hann lætur okkur bara mest í friði. Er það? En allar, þegar að maður með svona erfiðan hlut í rauninni, tilfinningarlega og kannski upp úr skilning líka í höndunum að þá er auðvitað svo óskaplega nöðsynlegt að einhver sé þann úti sem að er með augað og vitundina í lagi sem að síðan beinir manni inn á rétta braut að maður er að fara eitthvað af síðis en þetta hefur gengið feikju vel og hefur verið ákaflega ánægjulegt að öllu leiti og ég vona að útkoma verði svipuð. Íris, þú hannar búning á leikmynd fyrir verkið sem þið frumsýnir núna á föstudaginn, Býr Íslendingur hér. Já. Ef við byrjum á leikmyndinni, hvaða leiðir hefur farið þar? Sko, upprunlega hugmyndin er að vinna með minnisvarða fangabúðir. Og það er rosalega mikið af hérna, söfnum og húsum og strúktúrum sem hafa verið gerðir til minningar og þeir eru oft veggir og svo koma allar þessar töskur, allir þessi föt og allt þetta sem að fólki hefur skilið eftir sér sem hefur látist. Og það var svona útgangspunkturinn. Og svo í rauninni höfum við unnið þetta svolítið saman. Við byrjuðum að æfa og ég kem með pröfur inn og þá þróast þetta í að verða meira organíst, förum að nota leikmyndina meira og hreyfana meira og taka í burtu. Það sem við ákváðum endanum var að hafa ekkert neitt sérstaklega mikið. Leifa textunum og frásögnina að njóta sín og nota þá bara þess að fáu hluti sem við erum með á sviðinu til þess að búa til þennan heim. Ljósin, hljóðið, leikmyndin. Þetta verður allt svona að það hjálpar hvort öðru. Hefur lagst í mikla heimildavinnu meðan þú ert að gera þetta? Já, en ég verð alveg viðurkenna klukkutími senn er alveg nóg. Þannig að þetta er eiginlega bara, maður verður mjög dapur. Mm-hmm. Er ekki svolítið erfitt með svona þungt og átakanlegt efni einmitt að búa til leikmynd og búninga sem var svona þjóna verkinu? En jú, og hugsa það út frá því sem gerðist og skoða allt þetta hroðarlega og reyna, samt að reyna ekki að setja það beint upp í andlitið að þeir svona var þetta. Frekar þá að það sem þeir segja frá kemur til þín, hitt er bara til þess að hjálpa og ég ætla ekki að mata áhorfundur. Við vitum öll hvað gerðist, það þarf ekki að mata mann og þú bara setur hugann inn í það. Mm-hmm. En búningarnir, hvernig eru þeir? Já, sko hugmyndin í rauninni er svo að þeir eru frekar klassískir og ekki alveg tímalausir. Þeir tengjast aðeins nær svona 1940 og með svona frekar nýstárlegu ívafi fyrir Leif eldri. Mm-hmm. Og svo vildum við fara og reyna að ná Leif yngri frekar ungum, þannig að við tengjum við að hann hafi einhvern tíma verið barn. Mm-hmm. Og það er ungur maður, það er unglingur sem að fer í fangabúðir.
Þannig að í staðinn fyrir að fara eftir ljósmyndum og svona þar sem hann í jakkafötum og svoleiðis, þá langar okkur að fá hann aðeins strákslegri til þess að ná þessari tengingu. Mm-hmm. Gaman að klæða Arnar og Benedikt upp? Það mjög fínt, þeir eru bara svo þægilegir að vinna með. Mm-hmm. Þeir eru bara dásamlegir. En það var ég að spyrja út í samstarfi leikstjórann. Hvernig hefur það gengið? Við þekkist vel. Já, við þekkist mjög vel. Við vinnum mjög vel saman. Við höfum unnið nokkru sinnum saman áður. Og hérna, og lúksusinn náttúrulega sá að geta talað verkið þegar maður kemur heim. Mm-hmm. Okkur finnst þetta báðum gaman, þannig að það trublar ekki neitt. Jú, jú, við erum alveg ósammála, en mjög lítið. Þessi sýning ekki síður merkileg fyrir þau persónulega. Það að segja það að standa hérna á þessu sviði, þú hefur gert það áður. Nokkur sinnum, já. Já, já. Þetta séu orðið rúm 60 ár síðan ég stóð hér fyrst. Það var í hjáleikfélagi Akureyrar. Í Hans og Grétu. Þá var ég bara í barnaskóla. Já. Það svolítið öðruvísi verk heldur en það sem þú, já, gantu vel við þig hérna mjög á Akureyri og í samkomhúsinu. Mjög, mjög vel, þetta er alveg drauma leikhús, og eins og ég var að segja því á, þetta er svona gullinsnið á því, þetta er svo náið samband salar og sviðs, þá þarf engan sperring hér, þetta er, já, ég segi nú ekki að leikja sér sjálft, en svona, Alltaf því. Þetta er mjög gott að vera hér.